¡Capitancito! ¡Capitancito! Y yo lo dije, ellos cambiaron a Macho. Un error que cometió Arecibo y que hoy paga el precio porque aunque los jugadores que tiene son duros, reflejo músculo memoria, campeonil, olvídate, una dinastía, yo creo que la edad va a pasar factura este año. Claro que sí. Sí, Walter está ready porque Walter es fibra roja, ese hijo de Walter Hodge Sr. que tiene 50 años y tiene 8-pack, para que ustedes sepan. Ahora bien, Walter, tú eres Walter, pero te tienes que enfrentar a Angelito, para que tú sepas, y no es lo mismo. Tú lo sabes, papi. El sol de ayer no seca la ropa de hoy. Los campeonatos no te van a salvar cuando las millas cuentan ahí en la plataforma servida contra Bayamón. Esa guerra la quiero ver yo.